Ife a Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Maseko. Amaseko, takulandirani kwambiri. Zikomo, zikomo. Maganizo anu pa zimene Akabambe afotokoza kuti ayi, mmene a Peter Mutharika anali nduna ya Bingu, zinthuzo zinali zovuta nthawi ngati imene tikuchitira pano, ndakuti si solution ya dziko lino. Inuyo maganizo amenewo mwalandira bwanji? Ah, ndiwayamikire kwambiri Akabambe chifukwa iwo akuyankhulamo afunanso atsogoleri. Ndiye ukamafunsira mkazi kapena mukakumanapo anyamata angapo kuti mufuna mkazi mmodzi, sibwino iweyo ukakamba ya anzako. Banja kuchibweze kuja wafunsira kuja. Kuli bwino yankhule zako, fundo zako, kuti mkazi uja umgonjetse akuvomere. Koma tiwatenkha Akabambe pakali panopa tidziwa chakuti ngozungulira mutu. Musatero pa television apa. Ayi ndithu, paja mantha tilibe ife. Tiyenera kuyankhula zimene iwayi tifa tiyankhula zimene iwo akuyankhula. Ah, tikawaona Akabambe, kuyera kuja ali nako kuja adawatsuka ndi Apita omwewa. Ndipo padakakhala ngati kuti kunalibe Professor Akabambe loko ku banki sadakakudziwa, koma kumutenga kuti khala yapa lero chikakhale chitonzo chotonza bwana wako, ndiona kuti Akabambe pake sadaganize bwino. Mwina ayamba kujiya chifukwa timaona masamba mchezo kuti afuna awafufuze aboma kapena ACB kuti Akabambe iwafufuze. Ndipo pa zimene zijo khangati kuti kuseliku akumana Mmalawi Congress Party awadyetsera mawu kuti adzinyoza Professor Arthur Peter Mutharika. Ndi chifukwa chake mwina lero mawu amenewa ayankhulidwa kutuluka mkamwa mwa Akabambe. Koma Akabambe akumbukire chinthu ichi: dziko linoli ndi mmene adalipezera Achakwera asiyanitse. Alo? Ndikumvetsera ndithu. Dziko linoli ndi mmene adalipezera Achakwera ndi mmene Achakwera alifikitsira panopo, Akabambe adziti akaona adziyika chala mkamwa, mwina kuchiluma kosati adzipweteke, chifukwa munthu amene mwina ali ndi zaka ndinguti zaka mwina 20 kuchokera mu nthawi imene Achakwera amatenga dziko 2015, 2020 ija, iye anali ndi zaka 15, kufika lero ali ndi zaka 20, akuona kuti kodi kumene tachokerako zidakhala bwanji and pamene tafika panopa zinali bwanji. Sibwino kunena kuti iwowo akufuna chinthu nkukamboyipitsa wina. Ndimaona ngati m'malamulonso mulibe kuyipitsirana mbiri, koma kamba iweyo fundo zoti anthu akukonde. Ndiye Akabambe akudziwiratu kuti munthu uyuyu Amalawi akumufuna, chifukwa Akabambe ndi Apita zinthu ziwiri zosiyana. Kapena pamene adali Apita nduna kwa akulu wawo ngati Apingu, amatero onena kuti wapakeliyala sayimba belu. Ngakhale utakhala nzeru zochuluka, dziko lino likuchoka 2020 kunali Saulo suja, analinso nzeru, koma nzeru zakezo zidabisika chifukwa chakuti panali wina patsogolo ngati Achakwera amene ali lero president. Sizimatheka. Adayambitsa ma reform imene njaye idathalere fwafwafwafwa chifukwa choti waja anali kukeliyala sadakatha imba belu. Ndiye lero Akabambe aziyankhula zinthu zimenezi, nnoona kuti ayiwala. Tiwatcha kuti Akabambe panopa tsapano mwina ngamisala, ngofunika atakawunika, chifukwa chakuti mmene pano pa dziko lilili mwina Akabambe agwirizana nazo kuti wanthu adzizunzika, koma dziko la Malawi lufuna Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa ntchito zawo Amalawi adaziona. Mavuto adalipo, koma nyasi zake sizidafika apapa pa 170 fetereza. Transport eneni uchoka kwathu kuno kuja mamo pilo Lilongwe pano pa ndi 20,000, imene timayendera 4000 kukafika kumene kujako imene timayendera. Ndiye Akabambe adakangokhala ncholinga choti o iwo akufuna Malawi kuti akhoza kuyitsogolera. Kodi imene ndili line Amalawi akhoza kundivotera? Kodi akandivotera ndidzapanga bwanji? Adakakhala ndi malingaliro amenewa kuti ineyo kodi dzikoli ndidzatani? Ndiye Apita ndi Akabambe nzinthu ziwiri zosiyana, chifukwa Akabambe asanakhaleko president abwera ndi bodza lawo ngati limene akutulutsali, cholinga choti Amalawi akopeke. Koma notsapano Mmalawi adapenyatu, adasukusula. Zoti munthu akhoza kubwera uko nswiti thoko kuti anamizenso Amalawi kwanyata phula m'maso, zimene zija ndiona kuti zidatha. Koma Peter Mutharika Amalawi adamuyesako, ndipo chifukwa cha sanje ndi jealous ndi dyera, chifukwa chake professor adalola nena kuti, "Oh, mutero kodi? Ineyo nchoke pa mpando, Achakwera tabwerani." Mwina muona ngati kuyendetsa sitima nkwabwino, ndiye tiona kuti sitima Achakwera ankayiona anzawo akuyendetsa, amang'ana tukwina nnu ake driver kuyendetsa sitima ichocho chikupita kutsogolo, tachionako pakanengo paja. Ndiye Akabambe tinguwauza kuti akhale ndi yawo mapulani obwera kuti iwowo akuyimira UTM chifukwaso cha imfa, chifukwa Akabambe sadakakhala olo president apo ponde tineneretu akukhale iwo ajawo pamene paja chifukwa cha imfa ya Saulos Chilima. Ndiye asabwere nkusetsa mtima anthu, cholinga choli atione kuti kodi anthu ifeyo tifuna kuyankhula kuti chani pa imfa ya Chilima imene jayo idakatiwawa ndipo idzawawa mpaka kalekale. Ndiye iwowo ngati akadika masiye kuli bwino kaya adziuzira kuti wanthu awakonde, koma abweretsa mauya wawo onena kuti hayi, iwo sangakwanitse munthu akuti zidali mwakuti inu siti timagula 600 pa lita mafuta, lerolo 2500 mkanthu pa filling station pomwepo. Mafuta ake omwe anthu ankanena onena kuti mafuta asadule chifukwa chowonjezerako 30%, asadule mafuta chifukwa choti kumene kuchoka mafutako timadziwako. Kodi lero popeza ndi atsogoleri, mafuta adasowa kumene kumachoka mafuta kuti afike 2000 chakuti? Nzomvetsa chisoni Akabambe, mawu anu tere mwina mudakanena onena kuti aa, ineyo ndinasuta chamba, tiwatenge kuti Akabambe ngosuta chamba. Zikomo kwambiri. Mukhale ndi usiku wopambana kukasungu amaseko. Zikomo. Pitirira kumva maganizo. Mwaswera bwanji? Hello. Bwana, mwaswera bwanji? Hello, sabina kaino. Ndaswera. Tikudziweni, kumene tafika madzulo ano? Ine Christian George kuno kulilongwe. Bwana, kulilongweko timafuna timve maganizo anu. Maganizo anu ndi otani pa zimene Akabambe afotokoza? Akabambe afotokoza chilungamo chake. Chabwino. Chifukwa chasanali mu mboma. Ama Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano, tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.